The Battle Cats oynayacağız. Bu arada size bir şey diyeceğim ama kızım videoya başlamadan önce ben videoyu çekiyor muyum çekmiyorum diye bilmeden yapmışım. Bir bölüm geçmiş. Bir bölüm. İkinci bölümden devam edeceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Ama başlamadan önce bir upgrade yapalım. Range. Ben range diye okuyorum. Hı? Yok ya abi. Yani böyle şunları büyütmekten ve hızlandırmaktan başka karakterleri güçlendirmek daha iyi yani. Bunlar savaşırken ben de rahatlayayım diyecektim. Ama rahatlayamadım. Çünkü kaybedeceğimi düşündüm. Şimdi wallet ya da Apple'ı güçlendireceğiz. Worker cat wallet, worker cat rate. Bence wallet hızlandırıyor. Bakacağız. Yanlış yapmışım. Neyse. Çiğne. Bence gerek yok buna. Sadece izleyeceğiz.
ortaya çıktı. Çok sevindim. İrlanda. Çeviremediğim için, ortada Türkçe olmadığı için ya bundan mı? Ya oyna bitti. Ama bunun ismini biliyorum. Altyazı kedi. Uzun kedi. Böyle olması lazım. Öyle olması lazım. Ben sadece bu ülkenin çevireceğim. Öldürüyoruz artık her şeyi. Şu an. Şimdi bir şuna basalım. Bir sana. Bir sana. Bir de sana. Biraz ses açayım. Upgrade. Yani kardeşim inanmasın. Niye sana lütfen
oyun baklandı. Güzel. Gittik biz arkadaşlar. Eminim. Bu kadar.
şu karakterlerde. Next.
neyse. Video bu kadar. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.